Na vispera di 5 di november benidero, cu lo ta di 70 aniversario di un di nos simbolonan di identidad di mas importante di pais Aruba, cu ta nos escudo. Y nos a dicidi cu lo celebra esaki di un forma diferente, di locual lo splica awe con lo esaki lo ta, un forma mas informativo y mas educativo pa asina tanto nos comunidad como nos hobennan, scolnan primario y secundario por siña feche y tambe naturalmente por hiba esakinan na e siguiente generacionnan. E ta hopi importante pa nos ta al tanto di nos simbolonan di identidad, con esakinan historiamente a bin a wordo crea y kico ta e significacion di cada simbolo di identidad. Sigur si nos tuma na cuenta cu pa 2026 lo tin e gran celebracion di 40, 50, 40 aña Status Aparte, 50 aña di nos bandera y aña aki e di 70 aniversario, aniversario hopi bunita di nos escudo, cu nos lo celebra oficialmente dia 5 di november awo, cu ta 70 aña pasa, dia 5 di november di 1955, cu nos escudo a wordo diseña. Y awe nos tambe para keto esaki, tambe splica na comunidad con lo celebra esaki y tambe para keto pa asina nos por informa y educa cada un mas y mas. Por esaki, mi ta pasa e palabra pa mi colega Junior Arends, cu nos relacionista publico, cu lo ta esun cu lo cuminsa splica con lo pone e celebracion aki den marcha y con lo inicia esaki pa despues bay mas den detaye di proyectonan cu nos lo usa y mirando lo futurista cu nos ta, tur cos ta hopi innovativo, lo haci uso di media social y tambe nos website como plataforma pa informa y educa pueblo.